Kardom, don marli. Lapen pini le thot tame so arloso alam ke, lapen sopinso angbong alam ke si klanglelo. Lake patumi hajong alang, der ui lang. Chiru Ronghang rong amekar, Kamsing Ronghang achor Anita Beypi aphan kaike mata inut amonit Harsing Ingti pu kacholang remi aphan kabor-i. Lasi patumi ke Harsing Ingti pu amonit Anita Beypi aphan ahem dam pen kacholang remi aphan kabor-ilo. Lapen achoi ape kangsek ahut Anita Beypi abang kehang ase junodak lapen apenan tame kam keklem pen hem kachevang ahut si thekdun longlok amat, kerapdun amat, la Harsing Ingti pu amonit abang apenan aphan aphu along cho pen chevanglo. Lapen ladak Karbi Anglong Live atum kipu ateng pulote Harsing Ingti abangke inut rong pen kethek kere mate intellectual amonit lo pusi pu. Alangli ke ahut isi ke leader ta man hoihoi lo pu asonsi alanglitum Karbi Anglong Live pen pachinilo. Lasi lason pulote itum Karbi Anglong tame penang an amonit atum abangke lason sailangno abang kachoklem ingtonte taji. Lasi thek muchot re muchot atum tame nanglitum matha pen so arloso aphan kajinso dun nangji lapen kanghon dun nangji. Athema kedukdet atum abangke apenan atum abang kereng nangji mate apiso aso aphan chepangreng nangji pu ajoine si akhelo tame kam chongdodamji lapen tebok terai tame kam chongdodamji. Lasi lason avarsai keme ahut abangke ilitum choklemdun nangne. Lasi so arloso aphan ta kajinso dun nangji lapen sopinso aphan tame kajinso dun nangji. Pima pulote penang soso abang aning chedoklo, che-enlo. Lasi ili tame abang ta kerengji aphansi abang ta kam keklemlo. Lasi lason abang ave aphi abangke ilitum tame chomatha thira kemesen atovar le dam asonte mesenji. Lapen Karbi Anglong Live atum kipu ateng pulote Parkhowa outpost along tame alanglitum lam hoi pidamlo pusi pu. Lasi hala Anita Beypi apenan abang sitame ave aphi pensi jangsenlo. Aphu chevang amatsi Harsing Ingti pu amonit abang kaike mata Anita Beypi aphan kacholang remi aphan kabor-i do pusi pu. Lapen aning kehang asonsi alangli chekrongpo. Aning kehang chekrong pen alangli sailangno abang kaike mata keklem aphan kabor-i pusi Karbi Anglong Live pen pachiniponlo. Lasi thek muchot re muchot atum tame aning kehang pen tame chekrong nangnelo lapen sailangno abang ta klem nangnelo, ingtonkok nangpo. Athema kopima pulote Karbi Anglong ke keduk kelak arat si ke-onglang lapen sopinso atum le so arloso aphan endet mate chepachordet pusitame apiso aso kereng nangji pu kematha pensi akhelo tame kam chongdodampo lapen Karbi Anglong kang sitame chongdodam tahai pu. Sitame lason avarsai keme abangke cho-en ira ilitum kaprek kaprek atovar mesensen le thanponnoi lapen lason thek muchot re muchot atum abangsi chomathaver pulote ephrang kevang itum tame lason kachomatha abang ingtontedetpo. Lasi laso amonit Harsing Ingti pu amonit aphan prapjin pen ingsaivek nangpo lapen lam hoi sitame hetan pen pabonpon nangpo. Lasi Karbi Anglong ke sailangno keklem abang mate meklangno so arloso aphan meklangno kachoklem abang dopiklo. Lasi laso asai abang prapjin pen pajum serak nangpo. Karbi Anglong kethek ding atum tame laso asai abang si prek chek cheparaipon asonte mesenji pusi neli ahin pen mathadam. Neli pini kaningje pu alam abang ke pandetlo. Lasi mo arni kaprek deng ko chethan thunang. Lasi pini kangton. Kardom.